Barcelona. Zdaj pa iskati mesto za spat. Počasi, počasi. Ulični umetniki v Barceloni malo drugače. Homer Simpson. Evo jutro v španski Barceloni. Danes si bo vzela čas za ogled Barcelone. Imela sem možnost spati v Gironi zastonj eno noč pri couchsurfingu. To je danes. Ampak sem se odločila, da bo rajš še malo si pogledala Barcelono, če ne bi res ta bolj klaverno ogled. Tako da sem rezervirala hostel za 7 € na noč, kar mislim, da je kar dobra cena, glede na to, da sva prišla sem praktično zastonj. Da vidimo, kaj ponuja. To je čudovito mesto. Zaenkrat se je izkazalo precej čudovito. Back on track.
Čakaj. Ajde. Lo que va ahorrando y le queda ya a pagar todas las cosas, le queda bastante dinero, entonces lo ponen en una cartilla aparte para el día. Sagrada Família. Sta se prvo šla hostel, 7 evrov, še manj. V centru Barcelone. Ali ima tak poklic, ko imamo Bear Grylls, se predstavljaš? Ja. Bacalissimo da konca, pojasnjaj, da je to. Tukaj je tako nekam čudno. Mi spet provo. Pomarančke. Šilamo ga v centru Barcelone. Bomo videli, kako bo ta noč izgledala. Ja. Ja, veš, in ura, recimo 12 groskov. A to snema? Jaz bi zbrisal to mesto. Sam dejansko se ne vidi, mislim, to se vidi, ampak...
Gremo na žurko, ampak je tako tam, tako da se ne vidi nič. Oh yeah! Espanija! Slovenija! Slovenija! Ej! 1500 kilometros. Oh, je demasiado. Do you speak English? Sí? And French? Yeah, I don't speak English. You speak French? No! You speak French? No, just Tu parles pas français? Tu parles pas français? English. Speak English. I don't speak English. You don't have English in school. No. I have them. Podemos hablar en español también. No problem. ¿Podemos hablar en español? ¿Hablas español? Hablo español más que francés. Mejor, hermano, pues hablamos español. ¿Cuánto llevas aquí? De hacer de dedo. No, de hacer de dedo, ¿cuánto llevas aquí? Sí. Eslovenia, España, hacer el dedo. Hacer el dedo. Autostop 1500 kilómetros. Oye, ¿estás grabando? Ya vi el Lubinka. Ljubite! Ljubite en Marroques? ¿Cómo se significa? You are from Morocco? Yeah, I am from Spanish. Ah, y eso. No, me Morocco, here Morocco, here no Morocco. Spanish. Libertad, ¿cómo se dice libertad? En inglés, libertad. ¿Libertad? Freedom. Freedom. Morocco, Libertad en Marruecos. Freedom, yes. I have free, spiritual, freedom. Y toda la familia vive en... No, siempre la familia, yeah, No es la más, familia. Spiritual, Morocco strong, spiritual. We like South countries because Sí. so much more freedom. Yeah, We yeah, do not yeah. everything Yeah? like it have to be, but in the South it's Ah, ok. Vámonos, vámonos to the... This is my friend. They always Also when they're drunk. drunk, no drunk. Wow. Why he's... Evo, nadaljujemo, oziroma vračamo se 4 km do bencinske postaje, kjer baje, da je odlično vstopiti. Marca Boga, na širše noči, ampak se regenerirava počasi. Taka predmesa se mi zmer všeč.